Aceh, yue jak dong rot jih. Ureuëng Aceh ka item, ipajoh gaji bak Jawa, ilawan bansa droe. Ibantu Jawa, peudong zaliman nyang ka ipeudong lé nyoe. Nyan ureuëng nyan, ureuëng nyang ipeuduek lé Jawa ukeue yue hadak geutanyoe. Oleh sabab nyan uroe nyoe, ubena ureuëng Aceh Merdeka nyang ka syahid, nyan mandum poh lé awak droe teuh. Mulai Dokto Mukhtar, Dokto Zubir, nyan trok an, keujadian paleng keuneulheueh nyoe. Nyan mandum ureuëng Aceh nyang ijak peulamiet droe keu Jawa, ijak poh bansa droe. Nyan saboh hai nyang ganjé lagée na, saboh hai nyang aéb lagée na, saboh hai nyang hana patut sagai nyang ka teujadi ateueh teuh. Tateupeue nyan kan? Nyan mandum kareuna ureuëng seumiké hana beutôi lé di nanggroe. Ureuëng Aceh mantong geupeumulia peumeurintah peunjajah Jawa. Nyoe mandum kareuna peundidikan. Lagée gata nyoe mandum ka lheueh tateurimong. Nyoe mandum kareuna ureuëng Aceh hana lé geuseumiké peukara keupeuntengan nasional, keupada keupeuntengan bansa Aceh, keupada keupeuntengan jeumaáh Aceh dalam donya. Nyoe mandum payah tapeurunoe. Meuka han ék tapeurunoe ureuëng-ureuëng nyang ka sisat, payah tapeurunoe ureuëng laén nyang gohlom sisat atawa nyang hana teupeue. Nyang keusabab, keuneulheueh muwoe keudeh bak awai lom bak phon. Geutanyoe hanjeuet tajak deungoe, jak seutôt peumimpin bansa gob, hanjeuet tajak teurimong peurintah bak bansa gob. Nah, ingat, nyoe mandum meusambong-sambong. Ban saboh-saboh bansa ka ijak teurimong peurintah nibak peumimpin bansa laén, jih ka ipeurintah keu keupeuntengan bansa laén. Nyoe saboh ceue nyang hanjeuet tuwoe-tuwoe teuh sagai. Dan nyoe saboh ceue nyang di Aceh dalam pikeran ureuëng Aceh ka abéh hi di nanggroe. Nyang sigohlom ceue nyoe keumah tapeugisa u Aceh, nyan han keumah meurdehka. Nibak peue nyang ka lôn peugah, hanjeuet han ka trang bak gata nyoe. Nyoe uroe nyoe, minét nyoe, bandum keupeuntengan nasional bansa Aceh, keupeuntengan bansa Aceh, ka abéh reuloh, ka abéh reulée. Dan ureuëng Aceh meuiteupeue bita gata nyan. Nyang peue nyang na jih nyang ka abéh hanco, hana meuiteupeue. Kareuna gata dan bansa Aceh di nanggroe hana ipeurunoe, hana soe peurunoe peundidikan Aceh. Tiep meurunoe peundidikan Jawa. Maksud daripada peundidikan Jawa, supaya peue nyang ka teujadi di Aceh uroe nyoe ipeukeukai nyoe sampoe akhé donya. Dan meusaboh keuturonan treuk, ka abéh hi nyoe tu. Meubasa Aceh hanjeuet lé meututoe. Nyoe keuseumpatan keuneulheueh geutanyoe keumah tapeumeurdehka droe teuh. Dan meunyoe geutanyoe tem hanjeuet han geutanyoe keumah tapeumeurdehka droe. Sabab prang nyang akan geutanyoe peugah ateueh nanggroe droe teuh. Ileue rumoh droe teuh. Musoh ka tatusoe, tanoh ka tatupat, ijih ureuëng teuka. Dalam prang nyoe meumakna dumpeue peukara-peukara nyang bri keumeunangan na lam jaroe geutanyoe. Dan ka tateupeue geutanyoe sigadôh meurdehka kareuna bangai, kon kareuna hana teuga. Thon 45 ilée, geutanyoe Aceh leubeh le seunjata nibak Jawa. Geutanyoe Aceh nyang payah bloe seunjata jak bri ideh keu Jawa. Dumnan bangai geutanyoe alat ureuëng inong ideh gampông dum geujak jok. Peudapat meukilo-kilo jak jok keu Jawa. Nyoe meunyoe uroe nyoe tajak lakée peudong Aceh Merdeka nyan hana soe bri. Meutajak lakée bita, dak talakée hana soe bri. Oleh sabab nyan gadôh merdeka nyoe kon kareuna hana beudé. Gadôh merdeka nyoe kareuna hana lé konsep keupeuntengan nasional.